Ubay, ya. Terima kasih, Bang. Iya. Anda ini sudah diperjuangkan oleh para pengurus dan mudah-mudahan ini bisa bermanfaat buat orang Betawi. Iya, amin. Oke, baik. Dan bisa membawa kesejahteraan. Kesejahteraan dan bermanfaat bagi kaum Betawi. Ya. Baik. Waalaikumsalam. Oh, gimana? Maaf nih ya Babe. Saya nggak bisa nunggu lama masalah diskusi Oh ini. iya. Ya bener tuh, Be. Iya. Pokoknya aneh mau sekarang nih, payung hukumnya kudu jadi. Iya. Bener nggak, Bang? Benar tuh. Begini. Ya. Gimana udah kita obatin, Be? Kalau karya-karya yang udah kita buat itu nggak ada wadahnya, Be. Iya, Bang, benar tuh, Be. Nah, benar tuh, Bang. Betul. Jangan aja Babe yang nggak pada mau kerjasama sama kita. Iya. Tolong, Be, dukung kita sebagai anak muda untuk bangkit budaya kita sendiri. Ini barusan kita udah rapat bahwa perdanya udah ada. Sekarang kita bicarakan pergubnya. Habis ini baru kita putusin kayak apa pergubnya, terus siapa yang melaksanakan nanti. Sabar, bentar lagi kita penuhin ente punya maksud, ya.